Shisen kalajia kat bakilang brot kidang ebam pelang ha kawai ke pentah. Wei upukni na jengai ba ula sukan san, bat ula rong no wei ikon nang brot shela kaskung. Kawai keteng abru kabas ngau klan yela de kat upukni hi. Haba kalayo i yak kaba upukni ula le. Kala su kumju bat kala trok dalaki tersem ha kamet ulang kapa sendan. Kada mut ru ban ra ban rong yu. Henrei pause kamla ban ra lemne ban rong yu. Ne ban pelaj ya lagi kejat na usnyu junggu. Kumta kala syukur telap lagi tap niang hangta. Unang syarai na ula yu iya kane ula syulet kem suk yaka. Padula lej lam yaka syalayeng ban yelekai gikhon. Enda ula pho di kitab niang jongka. Haba kilai keli kasem ayu kane bat nang no uyo yaka. Ula ya tho yaki yak bala jabaro barula hong. Kat bangatip mga kane kade katengap. Henrei bakadakwa bangin tarai bakalong kapukni namar kata lakot yaka dakumne. Kajing seneng kalong sngau tho lakabor. Kublai shibon.